Tania, vengan acá. ¿A dónde fue Tania? ¿Por qué no hacemos una fogata? Ay, ya no sean fingidos, ya estamos con lo de la fogata. Vengan A acá ver. al cuarto. Acá ya tenemos fingidos. Pero hay gas. Sí, ponme una Pero ahí sí hay fogata, gases. Pero una muy chiquitita. Tania, por eso no, sí, ¿cómo nada más cómo se gases? empuja. Tania, no seas tarada, Tania, no se puede. Tania, gas y fogata no se llevan nada. Es Ya, una aquí, tontería aquí, total. Aquí está bien. Desde aquí nos pueden ver y aquí disparan bien feo. ¿Cómo? ¿Cómo crees que ahí disparan? Claro, mira, aquí guardan muchísimo Ya, hay que dinero. tomarse video, Aquí digo, guardan muchísimo ¿qué dinero. vamos a hacer Si alguien nosotros? quisiera entrar y disparar, aquí hasta acá nos llegarían las balaceadas. Mira, siempre traen arma muy... Tania, mira, acaban de salir. Vámonos mejor de aquí. a robar su dinero. No, no es cierto, aquí está bien. ¿Aquí podemos hacer fogata? No, Tania, Tania, ¿cómo crees que una fogata? Es una taradez total, Pero no cállate. fogata, con las velitas lo ponemos. ¿Para qué quieres? Vamos por las cosas, pues. No, ¿cómo crees una fogata? Vamos, pero ya traen sus cosas, ¿no? Mira, ahí trae gas. Nos vamos a Aquí morir. no hay gas cerca. Ya nos está saliendo el señor. Graba, ¿estás grabando? Sí. Sí, el señor no está viendo. Graba el señor. Está recogiendo la... Chin, corre. Tenemos que ir. Hay que meternos en un cuartito y decir que hay una fogata. No, en un cuartito no. ¿Quieres que nos vengan a detener? ¿Quieres que nos vengan a gritar por estar haciendo gritos? Ahí están las fotos, ¿las hacemos aquí? ¿Ya? Están tomando todo como broma. ¿Dónde vamos a hacer? Gil. ¡Ay, Roberto Jack! Es que no mames, aquí no estamos al aire libre. No, Gil, ¿cómo crees? Allá hay gases. Ahí está bien, vamos allá. Es que aquí está viendo el aire libre. Aunque sea fogata. No sean tarados, allá... Ay, por favor, allá hay gas. A ver. Dame la cámara de pendejo. ¿Dónde? Así me dijeron mi curioso. Allá nos está viendo el policía y se va a hacer bien raro. ¿Qué nos va a decir ese policía? Ese nada más cuida ahí. Ah, en este cuartito. Tania. Aquí hay gas, Tania. Policía no nos dice nada. Ese nada más cuida ahí. Véngase para acá. Allá no, allá no. Aquí está, Aquí. aquí está. El policía nos puede ver. No, porque aquí está más al aire libre. Ya, está bien aquí. Aquí vamos. La fogata no va a ser de hojas de No papel. vamos a hacer ninguna fogata. Nada más. Tania, es una tontería total eso. Era para calentarnos. Traigan más. Para calentar, ¿no? Pues tráete una chamarra. Tráete esa chamarra. Es que la fogata hubiera estado bien. Hubiera sido bien chingo. Si hubieran querido una fogata, lo hubiéramos planeado en Cali. En la ciudad, ¿cuándo has visto que hagan fogatas? En techos. Sí. ¿Te dolió mucho el golpe que te di? Sí, me dolió demasiado. Soy muy prudente, pero en otra ocasión. Es que gritaste y si nos vienen a ver nos ¿Y van qué a ver. nos van a decir si nos vienen a ver? ¡Qué pendejo! Así voy a eliminar ese video cuando pueda, ¿eh? Obviamente lo vamos a bajar a YouTube para que se arruine tu reputación. Me voy. A ver, Gil, ya vamos. Tú querías comer cornflakes, ¿verdad? Vamos. Vamos, yo quiero algo de comer. Tengo una Acomoda hambre. Mire, aquí, primero entonces. acomoden las cosas y luego ya nos bajamos. No anden pensando en Deja de comer. dar órdenes y acomoda. Pero tú cállate, no sabes ni qué estás diciendo. Cállate. Vamos a ver, necesitamos, no vamos a comer así o sí. Aunque traer una charolita o algo así. Está bien, ese pendejo. Tania. Ahí nos Nadie ven. nos está viendo, no les Nos importa. pueden ver. ¿Por qué no nos... ¿Qué tiene malo la fogata? El humo de la fogata no es malo. Pero hay gas, ¿Estás Tania, es tarada? una tarada. Aquí el aire se... ¿Estás tarada Tania, mental? ¿estás tarada? Allá hay gas, se puede fugar el gas y explotamos y nos A ver, morimos. imagínate que aquí se vieran restos de una fogata, lo que pasaría. Nada. Imagínate. No pasa. ¿Alguien ahí? ¿Alguien en la parte? Y hay alguien, se lo aseguro que escuché unas llaves. Pero vamos ya, Gil. Y nos está oyendo. ¿Ya recogieron todo lo de acá? No, cuando fuera un artículo que era donde creo. Aquí. Llevan el alcohol. Se acabó ahí. ¿Aquí está bien entonces, Roberto? ¿O en un cuartito?
¿En un cuartito? ¿En un cuartito no hace frío? Gana. En un cuartito haría menos frío, pero está bien mugroso y hay arañas. Y no que querían estar al aire libre. Aquí podemos ver el cielo. Sí, aquí también. ¿No quieren que hagamos una fogata? No. Ya, amiga, que te diga. No hay fogata. No, ¿para qué quieres una fogata? Desde niña siempre he tenido una obsesión con las fogatas. Vamos por Está nosotros. bien enferma. Ya venimos, ahí se quedan ustedes mientras hablen de Ahora otras la van a ver más enferma que nunca de la cabeza.